Yesu. Yesu akangira ninga zitakareebaga, obu yanfeera Gorogosa, eshagama ekasheesheka. Embabazi, embabazi zawe Yesu, tizigira bugarukiro, kandi zo zinsaasize ebibi, ahabw'eshagama yawe. Owe abaana yewe amatsiko, ahabw'okugira ebibi bye, kwonka ezo mbabazi za Yesu zaija zampuriza musharaba. Embabazi, embabazi zawe Yesu, tizigira bugarukiro, kandi zo zinsaasize ebibi, ahabw'eshagama yawe. Munywani wangye Banyakira naakwakiira, ija ogambe n'emitima yaitu, ija otebeekanise ebitatebeekaine, ija oshoboorore ebitashoboorokire, ija obaase kuba niiwe waatubambira amahema g'embabazi. Kandi ninkusiima ahabw'okubaasa kutushaagizaho entama y'omwitsyo kugira ngu turiyo nitukiitsya aga magingo. Naakusiima munywani wangye, heereza omugisha abantu b'omu kanisa omu ahabwa rukundo yaabo n'okwemerera, omu iziina erya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera naashaba. Amen. Katushutame. Abatarikumanya, amaziina ni Wabiine Geoffrey, nigo maziina gangye. Ninsiima Ruhanga ahabw'ekanisa egi, ahabw'okuba noshusha oti nibankunda. Haza tinkubangaanisa. Mukama asiimwe munonga. Nikyo ndikwizira nyine ezindi puroguraamu, kwonka hati mbaire nyine puroguraamu y'aha. Mukama asiimwe munonga. Haleluya. Hariho amakanisa maingi agu nkubaire ninza kushabiraho, kwonka okwija nkanga nkaremera aha, nikireebeka kuri mutarikunkunda tinkuremeireho. Mbwenu Mukama abiheereze omugisha ahabw'okunkunda, kandi naanye ninza kubakunda okwenda n'obutenda. Mukama asiimwe munonga. Haleluya. Nasiima Ruhanga ahabwa Pastor Nayebare, tukamweta twamweshengyereza ngu twije hamwe, noshusha oti Omwoyo akaba yaamushuururiire eki turikuza kutomera, yaayanga twija twenka, mbwenu Ruhanga asiimwe owaakureeta. Mukama asiimwe munonga. Ka tuteerere Ruhanga omu ngaro, nitusiima kubaho. Stephen. Mazire nawe sande ibiri, kwonka nkozire gye munonga. Twine eshaaha nkye, tinkuza kugamba ebi akozire byona, kwonka ankozire gye. Ka tumuteerere omu ngaro. Ninsiima Ruhanga abantahiireho obugyenyi, mbaire nyine obugyenyi kunuuya bw'omu banyabuzaare ab'omubiri. So abantahiireho obugyenyi, Mukama abiheereze omugisha, kandi n'ababaire bariyo mwena, mwebare okuza omu mukoro ogu. Nyine obwire bukye ahabw'eshaaha, nyine meeting n'ekanisa egi, abeebembezi b'ekanisa, noshusha oti pastor tiyakigamba, kwonka abeebembezi b'ekanisa, executive members, eriizooba obariiremu na pastoral team narishi cabinet members, twine meeting shaaha 8 kamiri hatarimu dakiika. Ekikumanyisa nimbuza edakiika 24 kuba ninsiibura church, then ninza omu meeting egyo. Twine meeting, Bishop anyehoreize kukora enteekateeka kunuuya. Omushumba wanyu, omu Kwaikumi ebiro bingahi nituba twine National Council, na bwanyima y'okugihendera, kandi nawe ari aha kakiiko ako. Twagihendera, twahendera meeting egyo, nitwija kuba nitukwatamu ebiro by'okwija kwahura omushumba wanyu. Kuba naikirizibwa kugaita abagore officially. Twaheza kumwahura, eiziina rye nituba turitwara omu kompyuta omu gavumenti, kuba naikirizibwa kukora emikoro egyo yoona. Mukama asiimwe munonga. Kimbe ningamba na Bishop, twaikiriza kugira ngu Course y'ameezi 2 naija kugishoma after y'okuheza kwahurwa. Then amushangeyo. Mukama asiimwe munonga. N'ahabw'ekyo twine meeting eriizooba y'okukora enteekateeka ezo. So niyo nshonga ahabw'enki ninza kukora omu bwira. Kanshaba omushomi anshomere ebigambo ebi. Yohaana eshuura 6 omushororongo gwa 63. Yes. 6:63. Yohaana. Yohaana 6:63. Omwoyo niwe aha amagara, omubiri tigwine mugasho. Yes. Ebigambo ebi naabagambira n'omwoyo n'amagara. N'omwoyo n'amagara. Kwonka omuriimwe harimu abatarikwikiriza. Ekyo tazayo. Shoma Yohaana 15 ogwa 7. 15 ogwa 7. Ku muraaguma omuriinye, Ku muraaguma omuriinye, n'ebigambo byangye byaguma omuriimwe, mushabe kyona eki murikwenda, kiryabakorwa. Rekyera aho. Shoma Luka 19 ogwa 30 kuhitsya ahari 33. 19 ogwa 30. Mugyende omu kirore ekibari omu maisho, ku muraabe nimutaahamu, nimwija kushanga omwana gw'endogoya gutsibikire, ogutakatembwahoga muntu, mugutsiburire mugundeetere aha. Omuntu weena ku arababuuza ati, "Nimugutsiburira ki?" Mugarukyemu muti, "Mukama waitu naagwenda." Yohaana 12:14. Yes. 12:14. Ndahukiza. Nyine edakika. Yesu ku yaareebire omwana gw'endogoya, yaagutembaho. Nk'oku kyahandiikirwe ngu, "Otatiina iwe Sayuuni, reeba Mukama waawe naija, atembire omwana gw'endogoya." Mukama asiimwe munonga. Haleluya. Yeshutamire. Ebigambo ebi niinyenda ngu eriizooba bihikiirire omu magara gaawe. Mukama asiimwe munonga. Yohaana 6:63, Baibuli yaagira ngu omwoyo niwe aha amagara, omubiri tagira mugasho. Number 1. Mukama asiimwe. Number 2, 15 ogwa 7, ngu hamwe ekigambo eki naaninyendamu, ngu ku baraababuuze, baagira ngu nimugitsiburira ki, mugire ngu Mukama waayo naagyenda. Mukama asiimwe munonga. Haleluya. Ekya kashatu, Luka 19:30. Mukama asiimwe munonga. Ebigambo ebi niinyenda ngu eriizooba hariho omutwe ogurikugira ngu ori ow'omuhendo, eky'omuhendo kyaba kiri omuriiwe. Ori ow'omuhendo, eky'omuhendo kyaba kiri omuriiwe. Orwo orurimi orw'Orunyankore twena niturwetegyereza, tikirikwetengamu orundi. Tikirikwetengamu rundi rurimi. N'Omunyarwanda naakihurira. Ori ow'agaciiro, eky'agaciiro kibiitse muri wowe. Ori ow'omuhendo, eky'omuhendo kyaba kiri omuriiwe. Mukama asiimwe munonga. Haleluya. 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 Iwe ori ow'omuhendo. Eky'omuhendo kyaba kiri nkahi? Kyaba kiri omuriiwe. Waaba otaine eky'omuhendo omuriiwe, Baibuli yaagira ngu omwoyo naagasha munonga, kwonka omubiri tigwine mugasho. Waaba otaikiriize kugira ngu omwoyo wa Mukama Ruhanga aze omuriiwe, torikuba w'omuhendo. Noobaasa kugira ebintu bingi munonga omu magara gaawe. Noobaasa kugiramu empiiha nyingi. Noobaasa kwombeka ebizimbe bingi. Noobaasa kugira amatungo maingi. Kwonka Yesu yaaba atari muriiwe, nooba otari w'omuhendo. Mukama asiimwe munonga. Nooba otari w'omuhendo. Nooteekwa kuba ow'omuhendo haaba haine eky'omuhendo ekiri omu magara gaawe. Nyine aha eki nkwenda kubaheereza ky'okureeberaho. Mpeereza ebintu byangye ebi. Naabagira ngu twine obwire bukye. Ecupa egi n'ey'omuhendo. Tihaine muntu orikubaasa kugijukuta. Tihaine muntu orikubaasa kugirubata. Tihaine muntu orikubaasa kugita ahari kasasiro. Ahabw'okuba omunda omuriyo harimu ki? Harimu soda. Soda egi, ebyo ebintu ebirikutukura ebi murikureeba omu kacupa aka, nibyo bireeteire akacupa aka okuba ak'omuhendo. Kakaza omu madaara, bakakata omu furiigi, bakakata aha meeza, bakakata omu kabada, bakakasiimuura, tibarikubaasa kukaihayo batakarabizeho katambaara. Ahabw'okuba omunda omuriko harimu ekintu ekirikubaasa kumara enjara, ekirikubaasa kumara eiriho, ekirikubaasa kuraba omu kanwa, ekirikubaasa kushuuma aha mumiro. Kwonka eki kyaba kitarimu, Akacupa aka nibakeeta empty. Ekya kabiri nibakanaga ahari kasasiro. Ekya kashatu nibakatamu omuriro nibakotsya. Mbwenu omu bintu eby'ensi byona, waaba otaine Yesu omu magara gaawe, n'omubiri gwonka. Ogu omushaija Mirinda ogu Furute, n'ogu nibamweta oha? Nibamweta Mirinda. Kwonka obu atainemu soda, taine buremeezi bwona, taine muhendo gwona, taine kintu kyona ekirikubaasa kumuhindura ow'omuhendo. Ahabw'okuba omuri we, n'obu afundikiire, n'obu ariho eiziina nibamweta Mirinda, n'obu araineho akabara, n'obu araabe nibamanya ngu buzimazima bakatamu sente zaabo ezi baamutairemu, kwonka ahabw'okuba atainemu ky'omuhendo, naija kutsigara ataine value. Ahabw'okuba omuri we tihaine ekirimu ekirikugasira omuntu. Nikyo Baibuli yaagira ngu omwoyo naaha amagara, kwonka omubiri naagasha ki? Omubiri gw'omushaija ogu Mirinda, nari shi gw'omukazi ogu Mirinda, tigurikubaasa kumwikiriza kuza omu madaara. Omubiri nigugasha kakye. Omubiri gw'omushaija ogu Mirinda tigurikumureetera kuza omu furiigi. Bashanga omwa Maureen harimu furiigi, n'obu baagira ngu n'omukazi orikukora bingi, kwonka harimu obuntu obu ba Mirinda aba boona bataine eki bainemu. Mukama asiimwe munonga. Nibabaasa kumweta omugweiraro ahabw'okubiika amacupa gari empty gataine eki gaine. Mbwenu naiwe omu nsi omu, waaba otaine Yesu Kristo omu magara gaawe, otaikiriize kucontaininga Omwoyo Orikwera omuriiwe, nibabaasa kukweta ekindi kintu. N'obu waakuba ori omutungi rugambwa, n'obu waakuba oshomire ota, n'obu waakuba oine ediini yaawe, n'obu waakuba ori omusiimuki osiimukire, n'obu waakuba oine buri kimwe kyona eki ori, kwonka otaine Mwoyo Orikwera omunda omuriiwe, nooba ori akacupa aka aka Mirinda. Yes, eiziina noobaasa kwetwa omunyadiini, eiziina noobaasa kwetwa omuntu, eiziina noobaasa kwetwa eki barikukweta aha kyaro, kwonka Omwoyo wa Mukama yaaba atari muriiwe, nootsigara otaine muhendo ahagati y'amagara gaawe n'omu maisho ga Ruhanga. Eiguru niribaasa kukushemererwa rikuhindure eki orikwenda waaba ori oti. Waahora nkwatiraho, imuka onkwatireho. Nyine obwire bukye munonga. Kwata ogu. Ogwo omushaija ku orikumushomaho nibamweta oha? Kandi ogwo omukazi nibamweta oha? Bombi ni ba Mirinda beemereire aha. Kwonka iwe ku baakugira ngu irooko otooraneho kimwe ky'okutwara omu bwire bw'eiriho, okaatwara oha? Nootwara ogwo omushaija, ogwo omukazi noomukora ki? Noomutsigaho. Eine eiziina ni Mirinda, eine ekihandiiko ni Mirinda, eine miles 350, n'ogu nikwo ari. Boona nibashushana nangwa bafundikiire. Boona nibashushana n'obufundikizo ni bumwe. Twena turi kimwe omu maisho ga Ruhanga. Harimu omurokore n'otari murokore, harimu omunyaidiini n'otaine diini, harimu omworo n'omutungi. Boona baine amaziina g'okwetwa abahuriire. Kwonka mwarangye omuriiwe haaha hatarimu Mwoyo wa Ruhanga. Mukama asiimwe munonga. Nooba nooyetwa omukazi ogwo. Baibuli yaagira ngu omwoyo naaha amagara, kwonka omubiri naagasha kakye. Ogwo omuntu ogwo, omubiri gwe nigugasha kakye. Okuba ataine eki ainemu eky'omuhendo ekirikumwetesa soda, tikirikumuzibira kumwotsya, tikirikumuzibira kumunaga, tikirikumuzibira kumutambika, tikirikumuzibira kugira ngu mwiheho kasasiro egyo. Mbwenu waaba otaine Mwoyo Orikwera omu magara gaawe, waaba otakaikiriize Kristo nk'omujuni waawe, waaba otakajunirwe omuriiwe, nookigyendera omu diini yaawe n'ebindi byona, omanye ngu eshaaha yoona haaheza kugamba efirimbi, baateera enzamba, waahumagiza waaruga omu nsi omu, nooteekwa kugyenda nk'omukazi ogwo. Egi naaba nyine obwengye omu mutwe tinkubaasa kugitambika, ahabw'okuba haine ekirimu. Mukama asiimwe munonga. Haleluya. Baibuli neegira ngu omushaija ku araababuuze, yagambira entumwa ze ati mugyende muntsiburire omwana gw'endogoya. Kwonka akaragira owaababuuza ati nimumuta hi? Mugire ngu Mukama waayo yaamututuma. Eri izooba naninkweshengyereza iwe ow'eishe-emwe ori aha. Gira eki waagambira oti Mukama wangye yantuma ngu banye ahari eki ekitaaha kinkomire. Mukama asiimwe munonga. Haleluya. Ahabw'okuba omuri kasasiro yoona, tihaine ahu orikuza ngu tiwaashangaho obucupa obu. Nibabunaga. Naiwe noobaasa kuba ori omu nsi omu, kwonka eiguru nirikureeba nk'akacupa aka. Ahabw'enki? Ahabw'okuba omunda omuriiwe tiharimu mbabazi za Mukama waitu, tiharimu Yesu Kristo. Nooba ow'omuhendo, eky'omuhendo kyaba kiri omuriiwe. Mukama asiimwe munonga. Nooba ow'omuhendo Yesu Kristo yaaba ari omu magara gaawe. Nooba ow'omuhendo Omwoyo Orikwera yaaba ari omuriiwe. Waaba ori nk'ogu mushaija, emizimu neekuribatiirira, emyoyo mibi neekuribatiirira. Ekintu ekiri ahari kasasiro nikiteekwa kuhikwaho oburofa, nikiteekwa kuhikwaho obukooko, nikiteekwa kunuukwaho empunu, nikiteekwa kuribatwaho embwa, nikiteekwa kuribatwaho ekyahingura kyona, ahabw'okuba kiri aha rubungo. Konka mwana wangye, ku orikuba ori omushaija ogu ou barikweta Mirembe, harimu Omwoyo Orikwera omuriiwe, harimu okujunwa kwa Isheboona, harimu Yesu Kristo omu magara gaawe, endwara terikubaasa kukunuukaho ahabw'okuba ori omu madaara. Haine ahu barikuba bakuhanikire, haine ahu barikuba bakubiikire, haine ahu barikuba bakuteire. Ku barikwetenga ngu ofukye bakuta omu bufukye, bakyetenga ngu oyotsye bakuta omu butagatsi, baguma nibakureeberera ahabw'okuba omunda omuriiwe harimu eky'omuhendo. Mukama asiimwe munonga. Ku orikuba oine eky'omuhendo omuriiwe, naiwe wenka noohinduka ow'omuhendo. Tihariho mizimu erikukunuukaho, tihariho dayimooni erikukuribatiirira ahabw'okuba obiikire. Ku orikuba obiikire omuri Mukama waitu, Mukama asiimwe munonga, tihaine ekirikubaasa kukutemberera. Kwonka ku orikuba onagirwe nk'ogu mushaija nari shi ogu mukazi, waaba omuriiwe hataine kirimu, tiharimu Mwoyo Orikwera, tiharimu kujunwa, ori omu diini yaawe, ori omu ihanga ry'owaanyu, ori omu ruganda rw'owaanyu, ori omu buzibu bw'owaanyu, buri kimwe kyona nikiija nikiribatiirira. Ahabw'okuba tihaine kigizire kita? Toinemu value. Value ei omuntu ashemereire kuba aine. Egyo ecupa tihaine orikubaasa kugina. Atwetengaho eshagama y'omwana we yaaseesire aha bwangye naiwe. Mukama asiimwe munonga. Ku orikuba Ruhanga naamanya ngu omuriiwe harimu ekintu ky'omwana we eki yaiziire akafeera, tarikubaasa kukuna kyakakye, kwonka okujunwa nikuhamagara. Mukama asiimwe munonga. Ekindi, ku baraabe nibababuuza bagira ngu nimugita hi, ekirakureeba eky'owaanyu noomariirira, kyakugira kiti ka waagyenda nooyenda ki? Okigambire oti Mukama wangye owahangire ensi n'eiguru naanyenda. Mukama wangye naanyenda. Mwana muhurire ekirooto kya Johnson. Enjoka, okukaba, what and what, ebyo byona. Konka na bwanyima hariyo obusinguzi. Ensi egi neebaasa kukuzingazinga. Buri kimwe kyona nikibaasa kukuhindukira enjoka y'omwana arootsire. Konka hariho obusinguzi na bwanyima ahu abandi baremerwa. Ekirooto ekyo kyakirimu akantu kamwe karikumanyisa ngu ekanisa neebaasa obutakuyamba. Ekintu kyona nikibaasa obutakuyamba. Konka iwe okujunwa kwawe nikwo kurikubaasa kukuura amaino g'enjoka. Mukama asiimwe munonga. Haleluya. Ahabw'okuba haizire niwe ahoora n'omuhoro yaatema byayanga. Haija ondiijo yaatema byarema. Kwonka we wenka, ekirikumanyisa ngu eki, obuzaare bwawe obu oine na Ruhanga waawe mwembi, nibubaasa kukukuurira amaino g'enjoka, nibubaasa kukwiha ahu otarikubaasa kwihwa omuntu, nibubaasa kukwiha omu rwina oru otarikubaasa kwihwamu ondiijo. Kwonka iwe obuzaare obu oine na Ruhanga nibubaasa kukushaayura omu mushaaya ahu oshaayire. Mukama asiimwe munonga. Haleluya. Naabagira ngu nyine obwire bukye kandi tinkwenda, nihabura edakiika 9, yemerera aha maguru gaawe. Abagabe ba kabiri, eshuura 4 aha gwa 2. Nshomeraho Dan. Na bwanyima tushabe. Elisa yambuuza ati, "Mbwenu noyenda ngu nkukorere ki?" Noyenda ngu nkukorere ki? Ngambira eki otungire omuka. Ngambira eki otungire omuka. Gamba otantsigira eibanja. Omushaija yambuuza ati, "Nkukorere ki?" Yaamugira ati, "Otungire ki?" Iwe otakashabire Ruhanga, otakeetsire buheereza kukushabira, otakeetsire bantu kukuraarira aha kiro, oineho ki? Omunda omuriiwe harimu eky'omuhendo. Haleluya. Haleluya. Yaatandika kushuka mushuka. Yeijura. Kariya ka ona, reeta eriya ona. Shuka. Teera eijura orekyere aho. Aha. Obu orikumara na Ruhanga niyo cupa yaawe. Obwire obu orikumara na Ruhanga niyo cupa yaawe ei orikushukamu ebi Ruhanga arikukuheereza. Mbwenu ku orikumarayo obwire bukye, ecupa neijura ebya Ruhanga biguma nibigyenda bibura owaabitangiriza. Eri izooba ku oraanonda kugira ngu hagire eki waatangiriza ekya Ruhanga, omutima Ruhanga eine eki arikushuka omu magara gaawe. Kandi omu magara gaawe okuba ow'omuhendo n'eky'omuhendo kyaheza kuza omuriiwe. Egi hati nibagyeta ona. Kwonka yaaheza ekiri omunda kyarugamu, nibagyeta empty. nari shi akacupa ka Ona. Ahabw'okuba ekirikwetwa Ona kyaheza kugira kita? Iwe okwetwa omuntu n'okuba Ruhanga yaakuhuuhiremu omwitsyo. Omwitsyo gwa Ruhanga ogu yaakuhuuhiremu nigwo gurikukuhindura okaba omuntu. Ahabw'okuba material ei yaakukoziremu rikaba riri eitaka. Eitaka ku yaarihuuhamu omwitsyo haarugamu omuntu. Ekirikumanyisa omuntu n'omwitsyo gwa Ruhanga ogwarugire omu nyindo ze. N'eriizooba ekirikwetwa omurokore n'ogwo owaikiriize Kristo kuba omujuni we. Ku orikuba otaine Kristo, otamwikiriize kuba omujuni waawe, ediini nootsigara otakabaire muntu, nootsigara otakajunirwe, ahabw'okuba tokatungire ekyaza omu magara gaawe. Waaba otaine ki waayeshukiremu ekirikwetwa embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo, nootsigara otakamanyire Ruhanga. Kumanyiza aha maisho gaawe, obwire bwangye bwahwayo. Mukama ninkwenda. Ninkwenda, Mukama, ninkwenda. Niinyenda ngu omwende ori serious. Omwoyo wa Mukama ninkwenda. Oh, Tata, ninkwenda, Mukama ninkwenda. Omwoyo wa Mukama ninkwenda, iwe ninkwenda. Omwoyo wa Mukama ninkwenda, Tata. Ninkwenda, Mukama, ninkwenda. Omwoyo wa Mukama ninkwenda. Oh, Yesu, nobinga dayimoni ninkwenda. Omwoyo wa Mukama ninkwenda. Oh, ninkwenda, Mukama, ninkwenda. Ninkwenda. Omwoyo wa Mukama ninkwenda. Oh, Tata, ninkwenda, Mukama ninkwenda. Omwoyo wa Mukama ninkwenda. Oh, ninkwenda, Mukama, ninkwenda. Ninkwenda. Omwoyo wa Mukama ninkwenda. Oh, Tata, ija otuyambe nitukwenda. Mukama ninkwenda. Ninkwenda. Omwoyo wa Mukama ninkwenda. Omwoyo Orikwera ninkwakiira omuri aga magingo. Ninkwenda Mwoyo Orikwera kugira ngu obaase kuba niwe washuumuuza omu magara gaitu. Tubaire turangaire tweme nk'ecupa zihwairemu ekyokunywa. Noyeta omushwija, yaaba noyeta omutwe, yaaba noyeta omugongo, yaaba noyeta okuhurira omunda, yaaba noyeta ekizimba, yaaba noyeta kansa, buri iziina ryona eri orikweyeta, ninkuragiira kuruga omu baana ba Ruhanga omuri eri izooba. Ninkumanyisa ngu barekure ahabw'okuba tobaineho obushoboorozi. Matsiko ga Israeli, ija obaase kuba niiwe wategyeka, haza eiziina ryawe risiimwe ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Amen.